Ajo ka mambali HP baru nah second eh. Iyo, iyo. Tu ba kecek urang ledo nyo. Eh, tu baru manjua ko, CD tu pacah je. Yang lai tahun depan lai HP baru. Pacucuak ni nan kanai. Iyo, pacucuak ni nan elok nyo nampak. Baru ni HP baru tu lo. Anak asa. Bisa dah usahawan ni. Ado kawan yo. Kalau tu sobok-sobok bagini ni lah. Sobok ya dah. Ai, lah santai ko. Iyo, iyo, iyo. Ah, Honda baru nan bekas lah ado jua, Pak. Iyo. Tapi kalau tu, Pak, HP baru nan bekas lah. Lah itu lo, bini urang nan baik nan bekas, aso baru ado kini ko mah. Hah? Tua, bini tua. Urang? Bini urang nan bekas, aso baru banyak. Oh, bini urang nan bekas, aso baru. Ya, iyo, iyo. Bajaik, bajaik mah. Ah, dia kutu makan ya. Iyo, bajaik, iyo, bajaik, bajaik saparuah mah. Tingga saparuah. Iyo, iyo, iyo. Urang baru. Urang bekas aso baru ya. Iyo. Bajaik lu mah. Baru muko samo kono, muko baru ya. Kalau dah muda, ndak ado. HP bekas. Lai ado nan baru ya. Kalau ndak bekas tu, tu nan baru ya. Jua tu ah. Nah, itu. Ya. Tu kami kini di konter Eru. Sadang manyervis HP bekas nan baru eh. Ndak ingin mambali HP rusak doh. Ado doh? Ado. Ndak ingin mambali HP baru. Ah, ado. Bekon tak lai, betul. Yo. Yo, ko HP ah, dijua ko ah. Wah. Susah merek. Merek eh susah. Di dia payah, di piluan marasai wak deh. Wah. Namonyo lah apo yo? Rusak. Di piluan. Kalau di piluan, bisa bareh. Ada kutang bini kalau di piluan. Iyo. Kalau di piluan takadai kutang bini, kalau bini takadai salulah ni mah. Kalau dijua, wah. Ah, urang punyo, urang PPT, urang